Tuni a i gaihnop video ahi a leh Facebook sungah video khawng i et laitakin ah cawngia hong paite pen nawngkai a sate na bangci khak ding cih dante hih video sungah kikum suk nuam ahih manin ah hih ka video a patpa tawp dong etsak in cih hong gen nuam ing. Hih video en suk khawm pah ni. Kei Lah Khai hi. Masa in ah na Facebook sungah lut masa ding in ah, tu Facebook lut ding in ah, tua tak ciangin ah a nawl a hi lah pai ding in ah, setting and privacy sungah lut ding in ah, tua ciangin ah setting sungah lut ding maw. Tua ciangin ah na kawng sungah lut ding maw hiah. Hi lut ding in ah, tua tak ciangin ah hiah. Hi lai maw. Hih sungah lut ding in ah. Tua tak ciang hiah a pama pen mek phei. Tua tak ciang ah hiah information cih pen mek ding maw. Mek ding in ah tua ciang ah hiah a nuai a pen mek ding in ah. Tua ciang hiah confirm mek ding. Tua ciangin ah khat leuleu ahih leh hi lah hi a nuai a zaw maw. Dena tawh kibang min mah hi pen maw. Hiah mek ding in ah tua ciang hi zong hiah hi ci khak ding. Tua dan teng hi in ah hi dan na hi a leh cawngia pen hong pai nawn lo ding hi cih hong gen nuam ing in ah tua ciangin ah hih ka Facebook pen like and share, follow te nong na meksak in video thak ah kimu kik ni. Lungdam.